Kan thupi kan bulletin ah kan rak hmu zo ding ih, ziangkim ah Pathian kan ṭul. A te bik in a tum bik thil ah ziang hmuahhmuah hin Pathian kan ṭul. Cumi cu Saam 127, cang 1 ihsin cang 5 khami sung ih a tumtahmi le in zirh duhmi si. Curuangah ziangkim ah Pathian kan ṭul ti hi, hiti ih kan von ruah men si lo, kan nunnak taktak in a fiang a si ahhin cun, Pathian pan loin kan um thei lo ding, Pathian naih loin kan um thei lo ding, Pathian lungawiter hi kan hrangah number 3 a thupi bik a si ti hi fiang tein kan thei ding. Silen hmaisa ah Pathian ṭongkam Bible siarnak kan nei ding ih, kan ṭhumawknak ding Bible bungcang kan siar ding ih, Saam hlabu 127 cang 1 in cang 5 tiang kha voikhat ka von siar ta ding. Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl ih hnaṭuan cu a lak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khuakiltu pawl ih kilvennak cu a lak a si. Cang 2nak ah, nan pumcawmnak ah zingpit in nan tho ih zanlam sim zet ah nan it. Zonzai ih hna nan ṭuanmi hi a lak a si. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi hnen ahcun an ṭulmi cu an ihthah sung hmanah a pek a si. Cang 3nak ah, fate cu Bawipa ih laksawng an si, amah ih malsawmnak an si. Cang 4nak, no lai ih neihmi fapa cu ralkap ih kenmi conkiang bangtuk an si. Cang 5nak, cubantuk conkiang tampi neitu cu mi lungawi an si. Thuṭhennak hmun ih a ral pawl thawn an ton awk tikah a sung hrimhrim lo ding. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar thluasuahnak in peksak hram seh. Hi Saam hlabu 127 hi Pathian in hleice zet ih fimnak a pekmi le a dil tel lomi tiang Pathian a parih a lungawi ruangah lennak khal nasa ngaingai a pekmi a tak ih Pathian ih thluasuah a cotu Solomon ih nganmi a si. Mi hminthang, milar, a tuah le a ṭuannak ih mi pakhatkhat mi hlawhtling hmin nei an rong suah tikah live ih interview a si lo len hmaiton thusuhnak tuah ngai khi kan rak cak zet ṭheu. Ziang ruangah ti si len, cu an hlawhtlinnak lo le an nehnak ih phenah theory ih an theihmi lawng si loin a tak rori practical ih an experience a tel ringring ruangah cumi kan ngainak le kan theihnak cun kan nun hi in cok tho ih in cakter ṭheu. Ruangah hitawkah Pathian in fimnak thluasuah a pek ih lennak thluasuah khal a pekmi Solomon hin minung kan nunnak ah ziangkim ah hin kan nunnak ah Pathian kan ṭul ih ṭongkam dang kan rel a si len kan nunnak ih a thupi bik kan ṭul bikmi hi Pathian a si ti hi fiangte in in zirh a si. Ruangah tuihsun ah mi tuisim zo bangin thu lite ziang zawn ah Pathian kan ṭul timi Pathian ṭongkam Bible parah ṭhum aw in kan zoh ding. A hmaisa bik le a pakhatnak ah ka lut cih hngal ding. Nitin ih kan tuahmi ah, kan ṭuanmi le kan cangvaihnak ah Pathian kan ṭul. Cumi cu cang 1nak ah khan fiang tein kan hmu. Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl ih hnaṭuan cu a lak a si. Ziang si a umzia? Inn saktu pawl in inn sak rero, ṭuan rero khal sehla, Bawipa in a thluasuah lo, Bawipa in mal a sawm lo, Bawipa in a bawm lo a si ahhin cun an sak suak lo ding, a ding suak lo ding a tinak si. Hinah inn saktu pahnih kan hmu. Pakhat cu Pathian a si, pakhat cu inn saktu minung pawl an si. Hitawk ih Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn timi hi ziang a si pei? Thuthum in hiti in ka von la ding ih a kau deuh zawng kan theihthiam theinak dingah a pakhatnak ahcun inn ngaingai tu ih building kan ti ding, minung umnak ding hrangih kan sakmi, kan cennak, kan luahnak, kan ihnak, kan colhnak, kan ei, kan innak ding hmun ih kan sakmi building pi kha pakhatnak ah a sawh khih thei ding. A pahnihnak ah cun cang 3nak lamin kan zoh a si len, fate cu Bawipa ih laksawng a ti ruangah thukam hlun pumpi kan zoh tik khalah inn thawi pehpar aw in Bible in a sim tikah family, innsang a rel tel ṭheu. Curuangah innsang ti khal in a kau deuh zawng in kan von rel a si len kan von la thei thotho ding. Inn kan sak tikah kan sak men lo cu, inn ih phenah a ummi cu a sung ih umtu ding minung innsang family kha tel ringring. Innsang din, nupi pasal ṭhit awk, Bawipa a tel lo ahcun a ziktluak thei cuang lo. A pathumnak ah a kau zawng sinin hitawk hi inn sak timi hi Mirang ahcun build timi a hmang ih, build timi cu kan ṭong cun a kau deuh in kan von la si, sak ti kha si ko ih, cumi ih a pehpar theimi cu thil pakhatkhat kan tuah. A si le thil pakhatkhat kan create maw? Kan remthiamnak hmangin kanmah ih fimnak, thiamnak, Pathian ih in pekmi kan tuah theinak, kan talent maw, kan neihmi thiamnak hmangin thil pakhatkhat ser, tuah, cangvai. Kan nunnak thawi pehpar aw ih kan tuahmi tinkim kha a pathumnak ahcun a sawh thei thotho ding. Cumi ah Bible cang na relmi cu Bawipa a tel lo, Bawipa in thlaw a suah lo a si ahcun kan tuahmi ziang tinkim hi ziktluak takin, hlawhtling takin a um thei lo. Curuangah kan cangvaihnak, kan tuahnak tinkim ah Pathian hi kan ṭul ti kha Bible in simmi a si. Mi pakhat hlawhtlinnak dingah a si lo len kan ṭuan, kan thamnak ih kan hlawhtlinnak ding hrangah ziang a ṭul kan ti si le kan hnaṭuanmi ih zirin thil tampi sim ding kan nei ding. Tuṭhimnak ah thiamnak, skill ṭul. Ziangkim ah hin hlasak thiam si ding khal hin maw, skill zir a ṭul. Guitar tum thiam si ding khal hin zir a ṭul, skill ṭul. A zir le zir lo cu a rak danglam aw ringring. Mah te ziang titi ti hnak cun a si dan vek ih rak zir. Inn tak, inn saknak khalah a zoh cu ol zet, inn awn pawl hmuh cu ol zet, asinain mah ih von sak ding cun skill, thiamnak a ṭul. Cu lawng a si hrih lo. Inn sak dingah kanmah ah thiamnak kan nei kan ti ding. Hna pakhatkhat ṭuan dingah kanmah ah tuah theinak kan nei kan ti ding. Asinain a ṭul lala hrihmi cu hlawhtling ṭheh suak dingah ziang a si tiah hmanrua a si. Hmanrua hi a thupi ngaingai. Kan mai lamah ziangtluk thiamnak kan nei si le inn sak ding, inn building sak ding tla cun kan thiamnak lawng ah lo, hmanrua tampi a ṭul. Cement a ṭul, balu a ṭul, bricks, leirawh a ṭul, a phar hrangah a ṭul, a phunphun. Cu lawng khal a tawk hrih lo. Ziang a ṭul lai? Minung lawng in sa theih lo. Inn neitu a um a ṭul. Inn neitu khan a hmanmi mistri pawl maw, engineering pawl maw ṭul. Hnaṭuantu pawl ṭul lala, teamwork a ṭul. Asinain cumi pawl hmuahhmuah cu inn pakhat cang suak dingah, hna pakhat kan ṭuanmi hlawhtlinnak dingah a thupi tuk ko. Sihmanhsehla cumi pawl hmuahhmuah a um thluh a si hmanah kan ṭuanmi, kan thammi, kan tuahmi hi Pathian in mal in sawm lo a si ahhin cun kan nunnak hrangah hlawhtlinnak taktak, hnangamnak taktak, malsawmnak thil ṭha ah an cang thluh cuang lo. Thufim bung 16 cang 1nak ah minung in khua cu kan khang. Asinain a cemnetnak ih thuneitu cu Pathian a si. Khuakhang ti cu planning kan tuah. Hrekkhat cun tuikum cu innsang lam a si len ka luat nawn lo ding, ti vek tla kan um men thei. Tuikum ah cun sumpai cu zat ka khawl ding. Tuikum ah cun ka feh suak thlang tengteng ding. Tuikum ah cun hla cu zat ka tuah ding. Tuikum ah cun sermon cu zat. Tuikum ah cun Bible cu zat ka siar suak ding. Tuikum ah cun inn ka sak tum ding. Minung lam in khuakhannak a phunphun kan nei. Asinain a cemnetnak ah kan hlawhtlin le kan hlawhsam ding a kaitu a tawh cu Pathian a si ringring. Curuangah Bawipa in inn a sak lo ahcun a saktu pawl ih hnaṭuan cu a lak a si. Ṭhathnemnak a um lo. Kan mai lamah khat lamah thungaithlak kan suah zet a si hmanah, kan ṭuanmi ah Thlarau Thianghlim thluasuahnak, Pathian malsawmnak a um lo a si ahhin cun, Bawipa kan ṭuannak ah a hlawh lo, a tel lo a si ahhin cun, minung ih cahnak men kha, minung ih ṭuannak men ih hlawhtlinnak taktak a tling lo. Semtirnak bung 11 kan hon siar tikah hin hi thu hi a fiang zet ding ti ka ruat. Babel lungdawl, minung lamdan ah Babel lungdawl kha ṭongkhat lawng an nei. Mipi an hong tam vivo ih ṭongkhat hmang cu an lungtla a rual zet ding ti ka ruat. Ṭong a vong dang, a si lo len dinhmun a von bang awk lo hi cun lungrual ding le pumkhat ding zat tla kan pumkhat aw thei lo. Ṭongkhat lawng hi tiangah Semtirnak bung 11 ah hin leilung tlun minung pawl in an hmang. Cule Babel lungdawl sak dingin an von timtuah ih an lung hi a rual tuk, an sak dutdo, sawt dutdo nasa. Asinain cutlukin an teamwork a ṭha, an lung a rual nain ziang ruangah an sak suak lo? Ziang ruangah an teamwork, an lungrualnak kha a lak? Pathian in an hnaṭuanmi kha a zoh pan teh, a zoh ih an teamwork le a ṭha, an ṭuantlangnak le a ṭha si, hi pawl hi an le an lungrual si, an ṭheh suak lo li pang ding ti. Pathian kha hi tawk ahcun anmah bawmtu si nawn loin Pathian kha anmah dotu sawn lam a si. Ziang ruangah hi minung pawl hin Pathian sunlawinak le ropinak hrangah in sak si loin an hmin sernak hrangah, anmah ih sunlawinak hrangah hi inn hi din an tum ih Pathian an upat le Pathian an ṭihzah le Pathian hmin a thannak tla cu sila Pathian tla in a bawm ding a si nain anmah ih hmin sernak ah, anmah ih larnak ah, hminthannak ah, curuangah Pathian kha an lungrualnak ah a tel lo. Minung lamdan in kan lungrual zet hmanah Bawipa in telpi lo ahcun hlawhtlinnak a tleng ban cuang lo. Teamwork a thupi tuk. Asinain Bawipa thawi kan teamwork ding hi a thupi bik number 3 si sawn. Bawipa thawn kan teamwork a ṭha hmaisa ding ih kan keh le vorh le ziangtinkim kan ṭuannak ah midang thawn kan teamwork ding. Nain mi tampi kan ṭhelhmi cu Bawipa thawn ṭuan tlang loin, teamwork nei ta loin, kan keh le vorh sawn, a sawn le kan hnaṭuannak sawn kan focus tikah kan ṭhelh ṭheu a si. Babel lungdawl ihsin kan zoh a si len, minung lam ih teamwork a ṭhat rualrual in Bawipa thawi teamwork hmaisat a thupi sawn ih kan ret dingmi hi Bawipa a si ti hi fiang tein a rel a si. Curuangah Trinity Pathian an rawn aw ih kan vung feh pei ih pakhat le pakhat aan cing lo dingin an ṭong kan cok cu rawi thluh pei. Pathian in a vong zoh. Aan cing loin an ṭong a vong cok cu rawiter ciah ci ziang maw? Anmah cu a keel in an um ko, asinain hna an ṭuan thei nawn lo si. Bawipa a tel lo cun, Bawipa in in dinpi lo cun, Bawipa in in hruai lo cun, kan fimnak thamtham, kan theihnak thamtham, kan thiamnak thamtham hi zianghman a ṭhahnem lo. Ruangah number 3 a thupi bik cu nitin ih kan tuah kan ṭuannak khalah hin minung lamdan ah kan thiam zet si men ding, zirnak thiamnak kan nei, ruahmannak ṭhaṭha kan nei, thazaang tampi kan nei tla a si men ding. Asinain hlawhtlinnak taktak, nehnak taktak ziangtinkim ah petu cu Pathian a si. Mosi hin Pathian hi a nunnak ah a thupi tuk ti hi a fiang rori si ko. Semtirnak bung 32, 33 von siar tikah hin ngai a nuam nasa. Ziang maw? Israel mi pawl kha Egypt sal ih ta Pathian in a vorhlam ban thacak in a hruai suak ih anmah ih an ṭuan rei lo, an suah zawng ah khan sui le ngun tampi kha Egypt mi pawl in Israel mi pawl an pe. Asinain riahsiat za a simi cu Semtirnak bung 32 Sinai tlang an hung thlen tikah cui Pathian in a thluasuahmi sui le ngun pawl kha biatak khat in Pathian dodalnak ah an hmang. Pathian kha buaipi loin Pathian in a pekmi sui le ngun kha an buaipi a si. Tuihsun ni ah hin mi tampi cu vekin kan um maw ka ti. Pathian in ram ṭha ah in thlengter ih kan khua le kan ram ah kan ṭuan duh zet hmanah lo lo cu hnaṭuan ding kan nei lem lo. Tuah hin cun kan phu lo hnaṭuan ṭha ṭha Pathian in company ṭha ṭha ah kanmah le kan phu lo rori hnaṭuan Pathian in pe. Asinain mi tampi cu in petu Bawipa a si ti hngilh takhatin Cu kan hnaṭuan sawn ahcun Pathian in pekmi thluasuah sawn kha kan at cin ih kan buaipi tikah Bawipa Pathian ih sunlawihnak ropitnak kan hmu thei nawn lo. Na nunnak ah, ka nunnak ah Bawipa thawi kan pehzom awknak in siatsuah theitu a thluasuah kan comi pawl hmuahhmuah khal kan hlon ngam ih kan thlah ngam ta lo ahcun Pathian ih sunlawih ropitnak hi kan nunnak a lang dah lo. Cunah Pathian in hitin ti, Mosi ka lo hruai nawn lo ding. Israel mipi pawl hi mi lungruh, mi soksolol an si. Curuangah nan lakah ka tel a si ahcun ka lo tuahmawh thluh pang ding. Ka lo hruai nawn lo ding hi cinin Kanaan ram, tiamkammi ram ah nanmah tein feh ko uh. Ka vancungmi pakhat nan hmaiah ka thlah ding ih cuih vancungmi cun nan fehnak ah a lo hruai ding. Nan hmaiah a feh ding ih cutiin a lo khamtu ral pawl hmuahhmuah a lo nehsak ding. Cuih ral pawl cu zo pawl an si? Kanaan mi, Amor mi, Hit mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl kha Pathian ih vancungmi in a lo dawisak thluh ding. Nan ka lo fehpi nawn lo ding a ti. Mosi hi a lung a awi thei lo. Cumi cekci ah khan Israel mipi pawl khal Pathian in a fehpi tum nawn lo ti an theih tikah an thin a na ih an ṭap ciamco a ti Baibal ah. An thin a na ih an ṭap ciamco. Cutikah Suahlannak bung 33 cang 5nak ah nan sui ngun pawl phoih ṭheh uh a ti. Nan sui ngun pawl nan phoih ṭheh lai hlan lo cu Bawipa in ka lo hruai lo ding a ti. An riahsia, an sui ngun pawl khal an hruh duh nawn lo ti. An von phoih thluh ih cule vetein Suahlannak bung 33 cang 9nak ah Bawipa Pathian cu puanthlam sungah mero zual aw vekin a rung um sal ih Suahlannak bung 33 cang 14nak ah na hnenah ka feh ding ih hnangamnak ka lo pe ding a ti. Israel mi pawl in Pathian ih thluasuah an buaipimi, an biakmi kha Pathian thawn an karlak dawnkhamtu a si ti an thei ih an phoih thluh ih an hlon thluh ciah khan Bawipa Pathian hruainak, Bawipa Pathian ih umpitnak, Bawipa Pathian ih telpitnak kha a thar in an co ve a si. Tuihsun ni ah Pathian fale pawl tla, Pathian in lei thluasuah bawngmal in nasa, tlasam ih zianghman lo dinhmun ih kan um lai ahcun Bawipa hnaṭuan in pe aw kan ti, Bawipa thaw in suah aw kan ti, Bawipa zirnak ah hlawhtlinnak in pe aw kan ti. Pathian hnenah thla kan cam cio ih Bawipa Pathian in a takin kan phu lo hlawhtlinnak khal in pe ṭheu. Asinain a poi zet cu cuih Bawipa thluasuah in pekmi pawl hmuahhmuah kha Pathian in hngilhtertu, in hlattertu ah kan hmang ṭheu hi Israel pawl nun ihsin zir cio uh si. Zir cio uh si. Mosi cun Pathian ih hruainak, Pathian ih umpitnak, Pathian ih kekarpinak tel lo cun hi hmun ihsin kan feh nawn lo mei ding a ti ngam. Cuti vek ih Bawipa Pathian nun taktak in, Bawipa, ka tuahnak ah hin ka lo ṭul ho khaw. Na tel lo hin ka nung thei hrimhrim lo. Nangmah lawnglawng hi ziangkim ah Bawipa na si ti ih Pathian a duh taktak le a beisei taktaktu kan si ding hi a thupi zet. Cule cuvek taktak ih Pathian a duhtu khal Bawipa Pathian in a tanta dah lo. Pathian ih kutcak an hmu ringring, an hmu ringring si. Ruangah hlawhtlinnak, kanmah le kan ṭuanmi, kan innsaknak, kan pumcawmnak, kan sipuazi, kan zirnak, kan sport ziangtinkim ah hin kan mailam ah fimnak, thiamnak, talent kan neihmi pawl um khal sehla, cumi cu a tawk lo a si. Hlawhtlinnak taktak in pe theitu cu amah Pathian a si. Curuangah Saam cangantu in Bawipa in inn a sak lo ahcun inn saktu pawl ih hnaṭuannak cu a lak men, an bang lak men a si, a ti. Ruangah pakhatnak ah nitin kan nunnak ah kanmah thawi pehpar aw hin Pathian tel lo ih kan zuam ciamco hnakin Bawipa thawi kan ṭuanmi malte, kan cangvaihnak malte khal Bawipa in thaw a suah a si ah hin cun hlawhtlinnak sawn a si. Pathian hi nitin kan ṭuannak ah kan ṭul ti hi Pathian fale in a thar in mang sal uh si.